בעזרת השם, הדברי תורה הקדושים האלה יהיו לעילוי נשמת רבי מנחם דהן. רבי מנחם דהן היה קודש קודשים, השוחט של מרוקו, הצדיק, ירא השם, בשר ירא. הקדוש ברוך הוא ייתן כוח למשפחה שלו, לבת שלו, לכל הילדים שלו, לכל המשפחה, וייתן סייעתא דשמיא לאח שלי, ידידי השיטרית, אח שלי. ייתן לו שפע ושמחה וברכה ומזל וכל הטוב. ולעילוי נשמת מאיר מרציאנו, בן מאיר מרציאנו, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, ותנוח נפשו בגן עדן העליון. ובבנימין תתרגמו חידוש תורה עצום. בני ישראל באו למשה רבנו ואמרו לו, אנחנו לא רוצים את המן, אנחנו רוצים בשר ואכול. נפשנו קצה בלחם הקלוקל. אנחנו לא רוצים יותר את המן, רוצים בשר. משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול. אני יכול להשפיע עליהם מן, אני לא יכול להשפיע עליהם בשר. תיקח, תביא רב אחר, שהוא יהיה המנהיג של עם ישראל. אני לא יכול להיות מנהיג של עם ישראל. Moshe Rabbeinu, il était avec les Bnei Israël dans le désert, et les Bnei Israël, ils avaient la manne pour se nourrir. À un moment, les Bnei Israël sont partis voir Moshe Rabbeinu, ils lui ont dit voilà, nous on ne se suffit plus de la manne, il nous faut de la vraie viande. Moshe Rabbeinu est parti voir Akadosh Baruch Hu, il a dit moi, j'ai la possibilité de leur amener la manne pour qu'ils se nourrissent, mais par contre, de la viande, je n'ai pas la possibilité. Donc il est parti voir Hachem, il lui a dit écoute, choisis un autre rab pour l'âme Israël, parce que moi, j'ai plus la force. Je ne peux pas, je pourrais pas ramener autre chose que ce que j'arrive à ramener aujourd'hui, qui est la manne. Donc choisis un autre rab pour s'occuper du Ham Israël. Akadosh Baruch Hu amar le Moshe, ata tzodek. Akadosh Baruch Hu a répondu à Moshe, tu as raison. תאסוף 70 זקנים מעם ישראל, שהם יעזרו לך להנהיג את עם ישראל. Il lui a dit réunis 70 sages anciens, enfin vieilles personnes du peuple d'Israël, qui viennent t'aider à diriger le peuple d'Israël. משה רבנו היה בבעיה גדולה. יש 12 שבטים. כל שבט כמה ייתן רבנים שישלים את ה-70. אם כל שבט ייתן 6 רבנים, 6 כפול 12 כמה זה? 72. 72 רבי בנימין, אתה רואה חשבון. 72, אז איך השבט הזה יגיד למה אני יותר, למה אני פחות? איך אפשר 70 ולחלק את זה ל-12? משה רבנו לא ידע מה לעשות. איך אפשר 70 זקנים לחלק ל-12? שבט ראובן יגיד, אני רוצה לתת 6. שמעון יגיד, אני רוצה לתת 6. כל שבט יגיד, אני רוצה, זה יוצא 72. איך אפשר לחלק את זה בלי? Alors, donc Akadosh Baruch Hu, il a dit à Moshe Rabbeinu de prendre 70 sages. Le problème qu'il a eu Moshe Rabbeinu, c'est qu'il y avait 12 tribus. Et du coup, de partager les 70 en 12 tribus, c'était pas possible. Parce que du coup, il y aurait toujours une tribu qui aurait plus que les autres tribus. C'est impossible de partager 70 en 6. Donc, Moshe Rabbeinu ne savait pas comment faire pour établir donc, ce conseil de sages de 70 sages. מחלוקת חכמים ורבי שמעון בר יוחאי, מה משה רבנו עשה. חכמים אומרים דבר אחד, רבי שמעון בר יוחאי אומר דבר שני, מה משה רבנו עשה. Donc c'est un point de discorde entre Rabbi Shimon Bar Yochai et le reste des sages de Chachamim. Rabbi Shimon il pense d'une façon et Chachamim pense d'une autre façon. חכמים אומרים, משה רבנו לקח 70 פתקים וכתב עליהם זקן, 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 זקן. שתי פתקים השאיר ריק, וכך הכניס 72 פתקים, והביא 72 זקנים, אמר, תוציאו, מי שיצא זקן הוא מהשם. 2 שיצא לבן, הם יוצאים בחוץ והם כלום. ככה אומרים חכמים. Les Chachamim, eux les sages, ce qu'ils ont dit que Moshe Rabbeinu il a pris 72 papiers, sur lesquels il a écrit, sur 70 papiers il a écrit Zaken, donc sage, et sur 2 papiers il n'a rien écrit. Afin que toutes les 72 personnes prennent un papier, donc automatiquement, il y aurait 2 personnes qui vont se retrouver avec un papier qui sera vide, et comme ça, il X personnes, puisque ça sera le sort du hasard. ככה לקחו בכל שבט 6, 6, 6, 6, 6, הכניסו 72, משכו פתקים, 70 יצא זקן, הם נהיו 70 זקנים, 2 יצא פתק לבן, הם כלום. Du coup, ils ont distribué 6 papiers à chaque tribu. Il y en a donc 70 qui ont récupéré leur papier où il y avait écrit Zaken, et il y en avait 2
qui avaient des papiers blancs, qui eux n'étaient pas donc sélectionnés. ככה משה רבנו, ככה חכמים אומרים שמשה רבנו עשה. היה שתי אנשים, אלדד ומדד, מתנבאים במחנה. אלדד ומדד ראו ש70 זקנים משכו את הפתק ויצא זקן, ואצלהם גם יצא זקן וזקן. הם אמרו, שתיים פה משקרים. אם אנחנו ניקח זקן והם הולכים ואומרים שיצא להם זקן, אנחנו נבייש אותם. מה עשו אלדד ומדד? אמרו לנו יצא לבן, ויצאו והתביישו ואמרו אנחנו לא בסדר, כולם בסדר. הם לקחו את הבושה של שתיים, שיקרו על עצמם כאילו אין לא זקנים, והם יצאו בחוץ. Il y avait deux personnes qui étaient dans le camp là-bas, qui étaient Eldad ou Medad. Et eux, ils se sont rendus compte de ce qui s'était passé, qu'il y avait donc deux personnes, parmi les personnes qui ont pris le papier, qui ont menti, qui ont dit qu'il y avait écrit Zaken et il n'y avait pas écrit Zaken. Et eux, par contre, dans les feuilles, dans les papiers qu'ils avaient pris, il y avait écrit, ils étaient sélectionnés. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Il y avait deux solutions. Ou bien ils disaient, voilà, ces deux personnes ont menti, et à ce moment-là, ils leur faisaient honte devant tout le monde parce qu'ils avaient menti devant tout le peuple d'Israël. Ou bien ils ont dit, et c'est la deuxième solution qu'ils ont choisie, ils ont dit, voilà, on ne va pas leur faire honte. Et ils ont décidé, eux, de se retirer et de dire que sur leur papier, il n'y avait pas écrit Zaken. מתי שהם יצאו מהמחנה, הם התחילו להתנבאות, ומה התנבאו ואמרו? משה ימות, יהושע יכניס אותם לארץ ישראל. Quand ils sont sortis donc du camp du Machané, eux, ils ont eu une déboua, une prophétie, et ils ont dit quoi? Ils ont vu que Moshe Rabbeinu, il allait décéder, et que c'était Yehoshua ben Nun qui allait les faire rentrer en Israël. ואז יהושע בן נון שמע את זה, רץ למשה ואמר לו, אלדד ומדד מתנבאים במחנה, אומרים שאתה תמות ולא תיכנס לארץ ישראל, כן להם תכניס אותם לבית סוהר. משה רבנו אומר לו, מה אתה מקנא לי? מי ייתן שכל עם השם יהיה נביאים? Donc à partir du moment où ils ont entendu que Eldad ou Medad, ils ont entendu ça, ils sont partis voir Moshe Rabbeinu, ils lui ont dit voilà, comme ils disent des choses pareilles, va et fais-les rentrer en prison. Alors Moshe Rabbeinu, il a dit pourquoi tu dis des choses comme ça? J'aimerais bien moi que tout le Machané il puisse avoir cette vision. רבי שמעון בר יוחאי אומר משהו אחר מחכמים. רבי שמעון בר יוחאי סובר ואומר שאלדד ומדד בכלל לא הלכו לקחת את הפתקים. מראש אמרו אנחנו לא בסדר. Rabbi Shimon Bar Yochai, lui, il pense que l'histoire ne s'est pas passée comme ça. C'est que Eldad ou Medad, en réalité, ne sont pas du tout partis chercher leur morceau de papier. Et eux, dès le début, ils ont dit non, on n'est pas des Zkenim. אומר הרמב"ם מפנו שהיה תלמיד של רבי ישראל סרוק, שהיה תלמיד של רבנו הארי הקדוש. Le Rama Mipano, qui était un élève de Rabbi Israël Sarouk, qui était un élève de Rabbi Noah Hari. שהגמרא מספרת על רבי הקדוש, רבי יהודה הנשיא. La Gemara raconte sur Rabbi Akadosh, Rabbi Yehuda Hanassi. שהיה בישיבה שלו 22 שנים, שתי אנשים אילמים שהיו באים לשיעור שלו. אילמים לא שומעים ולא מדברים, 22 שנים היו באים לשיעור שלו. Il y avait deux personnes qui venaient dans sa yeshiva pendant 72 ans et ils étaient sourds et muets. היו יושבים, לא מבינים, לא יודעים, רק שומעים את השיעור 22 שנה. Ils étaient assis là-bas, ils comprenaient rien du tout, ils étaient juste assis au shiur pendant 72 ans. אחרי 22 שנים, יום אחד רבי הקדוש בירך אותם, הבריאו וחזרו על כל השיעורים שרבי הקדוש דרש 22 שנים. Après 72 ans, Rabbi Yehuda Hanassi les a bénis, ils ont été guéris et ils ont réussi à répéter tous les shiurim qu'ils avaient écoutés pendant 72 ans. אומר רבנו הרמה מפנו ששתי האילמים האלה היו נשמות של אלדד ומדד שהתנבאו במחנה ואמרו על משה רבנו שימות. היו צריכים לתקן את זה, חזרו בגלגול להיות 22 שנים אילמים. Alors, il dit le Rama Mipano, il dit que ces deux personnes qui étaient sourdes et muettes, qui étaient pendant 72 ans au shiur et qui n'entendaient pas, c'était les Gilgulim, c'était donc la réincarnation d'Eldad ou Medad, qui avait dit la névoie que Moshe Rabbeinu, il n'allait pas lui faire sortir les Bnei Israël, et du coup, eux, ils sont venus pour réparer ça, et 72 ans, ils étaient dans des shiurim qu'ils ne comprenaient pas. אדם צריך לדעת בחיים, יש הרבה דברים שהוא לא מבין אותם, והוא לא יודע אותם. ומתי שהוא טועה בפה, בדיבור, מחפש תשומת לב, עושה משהו, הוא רק גורם נזק וקלקול, אחר כך הוא רק ישלם על זה ביוקר. Il dit qu'il y a beaucoup de choses qu'une personne, quand elle est dans ce monde, elle ne comprend pas.
Et quand des fois on dit de mauvaises choses avec sa bouche ou bien on se comporte mal, il dit on ne sait pas quel va être comment on va payer cette chose. Et il dit que après derrière la personne elle peut payer très cher ses fautes et c'est cette façon de parler qu'elle n'aurait pas dû employer. רבי בנימין יגידו צדיקים, החיים זה כמו בנק. עשית משהו טוב, הפקדת כסף בבנק. עשית משהו רע, משכת. עשית משהו רע גדול, נהיית מוגבל. Il dit la vie c'est comme une banque. Quand tu fais quelque chose de bien, alors c'est comme si tu as mis de côté. Quand tu fais une chose mal, c'est comme si tu tires de l'argent de la banque. Et si tu fais quelque chose de très grave, donc à ce moment-là, c'est comme si tu fermes le compte. ככה זה בין בעל ואישה, ככה זה בין חברים, ככה זה בין שותפים, וככה זה בין אדם לקדוש ברוך הוא. Il dit c'est comme ça entre un mari et une femme, c'est comme ça entre des amis, deux amis quand ils se comportent. Et il dit c'est comme ça aussi quand une personne elle se comporte avec Akadosh Baruch Hu, c'est la même chose. כמה שאדם יותר טוב, השם משפיע עליו יותר טוב. וכמה שאדם יותר טוב, מתי שהוא עולה לשמיים, יש לו זכויות שילכו איתו. Plus une personne est bonne, et plus Akadosh Baruch Hu, il va être bon avec elle. Et plus une personne, elle va être bonne, et Akadosh Baruch Hu aussi, quand cette personne, elle va monter au ciel, elle sera bonne, Akadosh Baruch Hu sera bien avec lui. אנחנו אומרים על רבי מנחם דן הצדיק ועל רבי מאיר מרציאנו הצדיק. כתוב בשולחן ערוך, ברבי יוסף קארו, השולחן ערוך אומר, מתי שבן אדם מת, אסור לשבח אותו במה שלא היה בו. מותר קצת יותר ממה שלא היה בו להגיד, אבל רק קצת יותר, לא יותר מקצת. ככה אומר השולחן ערוך. Le Shulchan Aruch, Rabbi Yosef Karo, il dit que quand une personne décède, on n'a pas le droit de dire des louanges sur cette personne qui sont fausses. Il dit très peu, on peut légèrement enjoliver, mais sinon on n'a pas le droit de mentir. עכשיו, שולחן ערוך זה הלכה. הלכה אין בערך, לבערך אין ערך. הלכה זה לא מרוקו, הלכה זה הלכה. דמיונות זה דמיונות, הלכה זה הלכה. אז מה שולחן ערוך כותב ואומר שלשבח קצת יותר. מה זה לשבח קצת יותר? אם זה אין בו, אין בו. מה זה לשבח קצת יותר? הלכה זה בדיוק, זה לא בערך, זה בדיוק. אז מה שולחן ערוך אומר, קצת יותר, מותר לשבח יותר ממה שהיה בו קצת. איך אפשר להגיד כזה דבר? Il dit la halakha, c'est quelque chose de réglé. Il y a pas de, c'est une règle et il n'y a pas de environ. Donc il dit comment ça se fait que là, Rabbi Yosef Karo, il dit on peut faire des louanges donc un peu plus élevées, légèrement plus élevées. Il dit il n'y a pas ça dans la halakha. La halakha c'est une règle. On doit se fier à la règle et respecter la règle exactement. ואם שולחן ערוך אומר, משהו זה בדיוק, אין ככה, אין כזה דבר, מותר לחלל קצת שבת, מותר לאכול קצת לא כשר, מותר קצת לנסוע באוטו ביום כיפור, אסור, מותר. אז מה שולחן ערוך אומר? בלוויה מותר קצת לשבח יותר ממה שהנפטר היה. Il dit, le Shulchan Aruch, il dit, quand il dit par exemple quelque chose, c'est comme ça. Par exemple, le Shulchan Aruch ne dit pas on a le droit de profaner légèrement le Shabbat, on a le droit de manger un peu non cachère. Ça n'existe pas ça. Comment ça se fait qu'ici, le Shulchan Aruch il dit on peut faire des louanges légèrement au-dessus de la vérité? את השאלה הזאת שואל הכסף משנה, שהוא אחד מהנושא כלים של השולחן ערוך. הוא שואל את השאלה הזאת. Cette question elle est posée par le Kesef Mishneh, c'est un des commentateurs qui est autour du Shulchan Aruch. הוא מתרץ ואומר, il répond, il dit, שבטוח האדם הזה שנפטר, היה לו בראש כמה מצוות שהוא רצה לעשות ולא עשה. ומחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז על מה שהוא חשב ולא עשה, על זה מותר לצרף ולשבח אותו, כי מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. Le Kesef Mishneh dit que une personne qui décède, elle avait toujours des idées et des volontés de faire des bonnes choses qu'elle n'a pas pu réaliser dans ce monde. Et comme il dit le Rav, comme Marshava Tova, Akadosh Baruch Hu Metzarfa Lemaaseh, que quand une personne, il a une bonne pensée, alors Akadosh Baruch Hu, il pense il compte ça comme si c'était un acte. Donc alors pour ça, on a le droit d'augmenter et de dire des louanges un peu plus que la vérité, parce que toutes ces pensées qui ont été bonnes, c'est certain qu'on peut les compter comme des bonnes choses. זה תשובה של הכסף משנה. אנחנו חשבנו לפרש ולומר
Ça, c'est la réponse du Kesef Mishneh. Et le Rav, maintenant, il va donner, lui, sa réponse à lui. על פי דברים שאומר הרב מקומרנה והרמב"ם ועוד מפרשים, יסוד על פי זה חשבנו לבאר ולומר. Selon ce que le Rav Miko Marna il dit, que le Rambam il dit, et encore d'autres commentateurs, alors il va vous dire ce que lui il pense, le Rav. הוא אומר איך אדם מתנהג עם המצוות והמידות שלו. Comment une personne, elle se comporte avec ses mitzvot, avec ses bonnes actions, et avec ses midot, ses traits de caractère. הוא אומר, נמשול את זה לאדם שיש לו 50 מיליון. יש לו 100 מיליון, סכום גדול של כסף. Dit, on va prendre l'exemple d'une personne qui a une somme très importante, par exemple 100 millions d'euros. הוא פוחד לשים את זה בבנק שיגנבו לו, יבוא לו ממשלה, הוא פוחד לקנות בניינים שיהיה בעיות, הוא מחליט לשמור את זה בכספת. Dit, cette personne a peur de mettre son argent à la banque parce qu'elle a peur que l'État vienne et lui fasse une saisie sur ses comptes. Il a peur d'acheter des biens immobiliers parce qu'il a peur d'une saisie éventuelle. Et donc il décide de prendre tout cet argent et de le mettre dans un coffre. אומר, הרב מקומרנה והרבנים הקודמים, מה יעשה כזה אדם? יעשה כספת, ישים שם חלק מהכסף, ובכספת יעשה עוד דלת עם עוד כספת, וישים שם עוד חלק מהכסף. שהגנב שיבוא, אם יבוא, יראה כסף, ייקח, יחשוב שזה מה שיש וילך. ובפנים יש עוד, הוא יעזוב ולא ייגע בזה. Il dit donc, le Rav Miko Marna, il dit comment doit faire cette personne. Elle doit faire un coffre avec une première porte, mettre une première partie de l'argent, et derrière, en réalité, mettre une porte cachée qui mène à un deuxième coffre. Et dans cet autre coffre, mettre le reste de l'argent. Pourquoi? Pour que le voleur vienne, il ouvre la première porte, il prenne l'argent, et il pense qu'il a tout pris. En réalité, il n'aura pas pris la seconde partie. אומר אותו דבר הרב מקומרנה, אדם את המצוות שחייב לקיים יכול לפרסם. את המצוות שהוא עושה חסידות, כמו שצם שני וחמישי, כמו דברים של חסידות, זה ישים בכספת הפנימית. את המצוות של יום יום, להניח תפילין, להתפלל, לקיים מצוות, זה תשים בכספת החיצונית, שכולם ידעו. את המצוות שאתה עושה בצדקות וחסידות, תשים את זה בכספת הפנימית. Il dit, le Rav Miko Marna, il dit, les mitzvot que tout le monde connaît, que tout le monde voit qu'on est en train d'entreprendre, qu'on fait au jour le jour, celles-ci, on va les mettre dans le premier coffre. Par contre, les autres mitzvot qu'on fait, c'est les midot chassidout, c'est des mitzvot, par exemple, qu'on cache, comme par exemple une personne qui fait des jeûnes, qui jeûne le lundi, qui jeûne le jeudi, des choses qui veut pas dire, quelqu'un qui va donner de la tzedaka en cachette, tout ça, il va le mettre dans le second coffre. אותו דבר מה שאומר השולחן ערוך. מותר לשבח את הנפטר קצת יותר. למה? כי בטוח יש לו בכספת הפנימית כמה מצוות. אז קצת יותר זה מהכספת הפנימית. Il dit, c'est ça ce qu'il dit le Shulchan Aruch. Pourquoi on a le droit de légèrement enjoliver les louanges qu'on va dire sur la personne qui est décédée? Parce qu'il dit que c'est certain que cette personne, dans le second coffre, elle a caché des mitzvot qu'elle n'a pas dévoilées aux autres. Et c'est sur ça qu'on a le droit d'enjoliver et de dire certaines louanges qu'on ne pensait pas être vraies sur la personne qui est décédée. ברוך השם, יש לנו בלב שמחה. כל האנשים שנמצאים פה צדיקים וטובים ומיוחדים, אנחנו מתפללים עליכם בזכות רבי חיים פינטו הסבא ובבא סאלי הסבא. יוסף השם עליכם ככם 1000 פעמים. יברך אתכם כאשר דיבר לכם. וישפיע לכם שפע גדול. ותדעו שאתם משפחה שלנו, אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד, אוהבים אתכם ואת כל האנשים פה, כי עזק המוות אהבה קשה כשאול קינה. הקדוש ברוך הוא ישפיע שפע גדול. ידעו שיש בבית אוויר של ברכה, אוויר טוב של ברכה. וכל האנשים שיושבים פה, לכולם יש לב טוב, לב טוב. כולם נשמות גדולות, נשמות טובות. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שפע וברכה ושמחה. ורבי ידידיה, אני אזכור לך כל החיים את הימים שנתת לנו שמחה בלב. Le Rav a dit qu'il est très heureux d'être ici, que toutes les personnes sont des personnes bonnes, les personnes qui sont autour de lui. Il dit que dans cette maison, il y a un avir, il y a une odeur de bracha, de bénédiction dans cette maison. Et il remercie Yedidia pour tout le bien qu'il lui a fait au moment où il était là, quand il a eu besoin de lui. Et voilà, il vous souhaite que des bonnes choses, Bezrat Hashem, et beaucoup de bracha. לזכות את ישראל, לפיכך חיבר להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ מעשתו לתורה ויאדיר. ולו נשמת רבי מנחם דנט, ולו נשמת רבי מאיר מרציאנו. תוציאו סידור לאט לאט. Chaque mot, j'en sais. À l'Israël.